Prăk čang blơi sum, blơi ao, nhà nước ñu brơi laih. Hlăm sa mlan. Grăp mlan lĕ, ƀăng tài khoản lĕ, arăng mơnah laih prăk. Mlan ih kiểm tra mă tài khoản ih, prăk mŭt laih, prăk mŭt laih. Ih mă prăk ih blơi sum ao kơ ană ih, lĕ ih nao blơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng kơ ană ih. Ih ƀuh yơh? Yơh laih. Anai, ană lu 16 thŭn. 16 thŭn lĕ, hlăm mùa hè rai anai. Mùa hè anai, anai, brơi ană tŭ sang kơ mi prăk. Arăng brơi ană ñu tŭ, arăng tăp, ñu mă bruă anai. Mă bruă ƀăng nhà hàng anai. Mă bruă ƀăng quán cà phê anai. Mă bruă ƀăng quán cà phê. Pô ƀăng mông ñu năm hră lĕ, arăng brơi ñu mă bruă lĕ. Ƀăng hrơi mơ̆ng, hrơi năm. Hrơi năm. Hrơi mơ̆ng, hrơi năm. Bất cứ arăng mâo čih lĕ bruă mă. Anai, arăng mâo čih. Bơ prăk ñu kem tơi, bơ arăng mă bruă tơi. Anai, pô tơdơi tơ Việt Nam tơi. Ih, mơdê sang hră mùa hè lĕ, ih kăn mâo bruă mă laih. Ih kăn mâo bruă mă laih, duah anŭn pĕ mă tơ̆ng, duah prăk pĕ mă tơ̆ng, akâo prăk pĕ mă tơ̆ng. Akâo prăk pĕ mă tơ̆ng, pĕ mă tơ̆ng, khua mơdôn lĕ duah prăk ñu. Kơnăp mă sĭ lăng hmam, blơi hơčan anai, hơčan lăng tih, hơčan lăng tih, duah đầu tư sang hră. Anŭn yơh. Yom hă? Yua pô tơtip tơ anai anai. Tơ pơhăn, ăn cộng sản ñu. Pai tơ cộng sản ñu mơ̆ ti tiêu ôh, ñu tư bản. Ñu ti tiêu. Tư bản drŏng hĭn jing tư bản đấy. Hă? Kơ lĕ jih jang bruă, ngă bruă tư bản kơ mdrŏng anai yơh. Hă? Mdrŏng yơh kơ lĕ anŭn. Ană sang hră ƀu djơ̆ mĕ ma arăng kơnơ̆ng ih mă bruă, ih anŭn, ih blơi ƀăng, ih tŏh ih sang tê, ih lŏ kơ ih pô đôč, ih lŏ kơ ană ih tơ̆ng. Ih, blơi tơ Việt Nam lĕ. Blơi tơ Việt Nam lĕ. Gơ̆ đầu tư ană ih. Gơ̆ či blơi ƀăng ih pô. Sĕ thâo mdrŏng. Mdrŏng. Prăk ih mă bruă jing jih ih đầu tư kơ ană ih. Ơ lah. Yơh lah. Ih mă bruă čang pă ih, ih ngă kơ ih lĕ anai. Ih mơ̆ đĭ lĕ anai. Ta mơ̆ đĭ anai, bruă čan anai bruă. Ơ lah. Yơh lah. Bơ anai ih dŏ ƀing anai hă? Hă? Ƀing kiăng yơh, ƀing kiăng yơh. Kiăng yơh. Anai, kâo hai, anai mơ̆ng cà phê anai. Anai kâo tơña ih biă. Bơ anŭn lĕ kâo. Hlon Siu anai kơ ring ih ñu dŏ ƀut ih hă? Mơ̆ng tih ñu dŏ pơ anai, mơ̆ng tih hă. Ñu dŏ pơ Bình Sô dih, ñu anai. Anai, kơ̆t ñu pơhil dŏ ih, kơ̆t ñu hil kơ ih anŭn. Hă? Kơ̆t ñu hil kơ ih anŭn. Tăn anŭn, rơkơi anŭn, ča ča. Plei hlơi ñu lĕ, plei Del hă, plei hlơi weh? Plei Sur. Plei Sur, dah kâo ih tơ nao plei Sur, kơ nao plei Sur ƀuh ñu lah. Ñu plei Sur ñu. Sur gơ̆t, Sur A, Sur B. Sur A. Plei Sur Prong. Ñu rai hrăm mơ̆ lĕ. Dah Sur A anŭn kâo nao lĕ Sur A anŭn, kâo ƀuh ka ƀuh ñu anŭn. Ñu thâo ih lĕ. Anŭn. Thâo ih lĕ. Ih lŏ ñu lĕ ñu, ih bơ̆n ñu, ñu bơ̆n ih ñu lĕ. Ih lĕ ñu bơ̆n hmâo ôh. Mă plip bơ̆n kâo. Mă plip pơ sang phun kram anŭn, mă plai bơ̆n kâo. Lĕ ñu kâo ƀu thâo ôh, mă wing kâo thâo. Ñu rai hăng mĕ ñu. Ñu dŏ kơ anai. Ñu mơ̆ 2 thŭn anai dŏ kơ anai. 2 thŭn, 3 thŭn ñu dŏ kơ anai. Pơ ñu dŏ lĕ hiư̆m pă lĕ ñu mơ̆, ƀu hmâo gum gôp hăng ƀing gŏp ta ôh. Ñu dŏ hơjai ñu, ñu hơjăn păn ñu anŭn. Ñu dŏ Bình Sô, ñu dŏ Bình Sô, ñu lĕ kơ ƀing Yuan, ñu sang ai tiê Yuan sai ñu. Hă? Ñu sang ai tiê, ñu sang ai tiê Yuan ñu. Kâo ƀuh ñu đăng đĭ mơ̆ng Facebook ñu ruai, ih tơm rup ñu kâo ƀuh ñu lĕ. Ñu hil kơ ih, ih tơm rup ñu. Hă? Ñu hil kơ ih, ih tơm rup ñu kâo laĭ. Anai, ta lĕ, ta truh anai kơ bruă ƀôn sang ta. Ví dụ lĕ Yuan mơ̆ brơi ta truh. Sĭt ngă ta pơgang Yuan, ta djru Yuan. Ta Yuan mơ̆ lĕ pơgang anai truh yơh, truh anai yơh. Yơh mơ̆n. Ta pơgang anai Yuan. Ñu hrup lĕ anŭn, hrup lĕ anŭn, lĕ anŭn ƀlŏr, ƀu ta anŭn ƀlŏr, lĕ hiư̆m ta truh pơ anai. Yơh lĕ. Truh. Prăk ta, mah ta. Yuan lĕ brơi truh. Lĕ anŭn ƀlŏr. Yơh biă lah. Yơh lah. Gơ̆ hiăp ƀu djơ̆ ƀơi kâo lăng pơhiăp pơtah pran jua ană ƀôn sang kâo ƀuh ñu pơhiăp lah. Yua kơ arăng thâo, kơ ƀing ta, kơ năm 2001, năm 2004, ƀuh tơlơi tơnap. Arăng ƀuh. Ƀu arăng thâo đi mơ̆n thâo. Yơh lah. Yơh mơ̆. Kâo mĭn anŭn mơ̆ng ƀlŏr, ƀu arăng thâo, thâo pơ anai kâo. Yơh lah. Arăng ƀu lĕ ƀlŏr, samơ̆ kâo ƀlŏr. Kâo mơ̆ ƀlŏr, sĭt kơ thâo ƀlŏr. Sĭt kơ thâo ƀlŏr ta. Yua kơ đôč, yua kơ bruă ta anai dah ih hmâo prăk, ih hmâo mah, amĭ ih, ama ih, ayŏng ih, adơi ih, ƀô̆ leng. Yua mơ̆ ta hiăp prăk. Anai, ƀu hmâo lĕ prăk ta, kơ arăng ta duah mă prăk amĭ adơi ta, ta wai sang ta. Lĕ arăng ta ƀơ̆ng huă, ƀu đôč, ƀu hmâo lĕ. Lĕ prăk lu ôh. Čang pă, nhất là ih là 10 triệu. Ih hŏ mơ̆ Yuan ñu kiăng rai pơ anai. 100 triệu. Yuan ñu rai pơ anai, rai nhập cư pơ anai. 100 triệu. 100 triệu lĕ. Yơh mơ̆ hă? Lăng ta pơ anai, ta, ai adơi, brơi kơ ta, mơ̆ huăi prăk, mơ̆ huăi mă. Lĕ mơ̆ ta lĕ hiăp arăng ƀlŏr, ƀlŏr. Tơ arăng ƀlŏr ta mĭn, tơ arăng ƀlŏr. Hlơi pơtŭng ta. Mĭn ta hă, ta hă. Ayŏng ta hă, adơi ta hă. Yua ƀôn sang anai ta. Yua lĕ mĕt ñu. Yua anŭn ƀing ta. Lu ta tŭ. Samơ̆ ta ƀu ta tŭ. Ta ƀu thâo mĭn lĕ. Tơdah anai ta thâo mĭn. Kâo tŭ. Kơ yua kơ bruă anai, tơdah ta ƀu kiăng ngă ta ngă. Li arăng ngă. Ta đăm ôh kiăng Yuan ñu hmâo pran. Kơ ih kơ ta. Mơ̆ Yuan ñu pơtŭng ta. Ta kum Yuan ñu ta hiăp. Hmâo pran. Anŭn yơh, cộng sản ñu hŏk mai đăm tơlơi anŭn dah ta mơ̆ ñu hmư̆ ta hiăp ta pơkah arăng phung, pơdu ai ană ƀôn sang anai yơh. Anŭn. Yuan lĕ hmâo yơh. Hmâo pô pơgang kâo, hmâo pô djru hiăp ƀing brơi kâo. Anŭn Yuan. Yơh. Pô pơgang hiăp kâo, hmâo pô mơnuih djru hiăp ƀing brơi kâo. Anŭn ta ƀuh ñu kơƀah dleh, dleh mơ̆ ană mơnuih ƀôn sang, ñu gŭt gum gôp hăng arăng, anŭn ta ƀuh anai yơh. Ñu ƀu gum gôp, ôh, dŏ hơjăn, ƀu ñu lĕ tơ kâo dŏ pơ anai, pơ Mi anai, pơ Canada anai, kâo ƀu thâo pơčĕ pô dih pô anai, kâo ñu lĕ, ƀu ñu hiăp anŭn. Ƀu ta kơ̆t Ơi Adai pia anai ta truh pơ dih ta ƀu ngă gum gôp anŭn. Lu arăng ƀuah kơ ñu lah, arăng bình luận kơ ñu, đa arăng ñik ñu lĕ, arăng lĕ kơ ñu asâo Yuan hmâo mơ̆n đa. Rĭ hrơi ñu đang đĭ lah. Ră ruai pơñik tăng ayŏng adơi ta yơh lĕ ƀu thâo gum gôp. Ƀu thâo gum gôp, ta gum gôp, ta pơ ñu gŭt gum gôp, mơ̆ng arăng kơ lĕ arăng ƀu gum gôp. Anŭn yơh tơ jing. Ñu anŭn ta lĕ. Ta lĕ ta, ñu anŭn ñu progrès ñu. Tŭ anai. Ta lĕ tŭ, lĕ ta tŭ. Ki bơti yua kơ lĕ. Čơnien, samơ̆, yua lĕ. Ană ta lĕ tŭ anai mơ̆n tŭ mơ̆. Ană ta lĕ anai mơ̆n ta lĕ ñăp. Ta mĭn. Anŭn ta hmâo prăk, ta hmâo mah. Lĕ tŭ anai mơ̆n pă. Yua kơ biă lĕ. Ayŏng adơi, ană ƀôn sang, ană plei pla, ta tŭ lăm sam ană. Tŭ Ƀing gơ̆, mơnă ƀơ̆ng. Ƀôdah ta lĕ, ta pha mă. Ƀing ayŏng adơi ta sam ană. Ta sam ba. Ta pha mă. Kơ̆t ñu nao pha lĕ. Pha kơ lô gia đình ñu pô yơh, anai yơh. Ta pha mă ayŏng adơi ta, amai adơi ta nao ngui. Pha khăp ta klao hŏk. Ha, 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 ta klao hŏk ta pha. Samơ̆ ayŏng adơi ta sam ană. Lun ta sam ană. Ñu ta pha pă. Ñu pha, ñu čang krăp băt kơ mơnuih lĕ lĕ. Ñu ayŏng adơi sam ană. Ta ih hmâo prăk, ih hmâo mah, ih pha ayŏng ih. Ih pha adơi, ih pha yua ih đôč. Biă mơ̆n lah mơnuih ta lah. Em nao ƀing sam ană anŭn. Em nao, tơdah ñu glĕ sam ană tơdah ƀu ñu. Ƀu kiăng hơbĭt lĕ. Yơh lĕ. Biă lah. Ta djah găn lĕ đưm tơdŏ plei pla anai yơh, ta ƀuh lĕ anai yơh. Wah, anai anŭn, kâo tơña biă. Ih thâo mơ̆ lĕ kâo. Tơdah Ama Samon, ñu klĕ pơ Mi dih yơh. Hă? Ama Samon ană mơ̆ Wiă mơ̆ Phong anai, ñu klĕ pơ Mi dih, ñu dŏ pơ Việt Nam anai. Anŭn kơ mơ̆. Sui lĕ lah. Mơ̆ ñu lui lĕ ôh. Tơdah ta hiăp tong tê ta ñu bruă ta đôč. Kơ ñu tơ ñu ngă bruă ta anŭn ră, ñu mơ̆ huĭ ih Yuan ngă kơ ñu dih yơh. Yuan anŭn, Yuan ñu kiăng. Khŏm Yuan ñu kiăng kơ ta. Lăng mơ̆ lĕ ƀing mi dŏ ƀăng anai. Ƀing mi dŏ ƀăng Canada. Ƀing mi dŏ ƀăng Canada. Hlâo ngui ƀăng ai tơm hlâo. Ƀă anai hrŏm, ƀă anai dŏ hrŏm, ƀă anai dŏ hrŏm. Ta glaĭ Việt Nam. Ñu glaĭ 12 dih ñu glaĭ. Pă hlâo tơm. Arăng kơ brơi ngui kơ. Anai ƀu ngui dah, ƀu ƀă. Ta dŏ lĕ ti čar Canada, ta dŏ lĕ ti čar Mi. Ta dŏ huĭ kơ Yuan mă. Mă lĕ mơi ngui kơ ai tơm ta nao kơ dŏ anai anai. Công an pă tơm. Anŭn yơh. Arăng kiăng ta glaĭ. Glaĭ anŭn anai, arăng kiăng pih bruă ngă ƀă. Yua kơ ƀuh lĕ pơ anai. Hmâo lĕ. Hmâo lĕ pơ anai, brơi pơ anai. Ngui kơ ai mơ̆n anai anŭn. Hơbăt kơ ƀuh kơ ñu glaĭ Việt Nam. Ñu nao jơnum, kơ nao jơnum mơ̆n. Kơ mơ̆ dŏ jơnum ta. Yơh. Lui huĭ arăng huĭ dăng ta dŏ ĕ. Anŭn kơ reng dê ŏng. Kơ reng dê ŏng. Ta huĭ lĕ huĭ công an. Ta huĭ lĕ huĭ công an. Yuan mơ̆ sang krư̆. Tơlơi ta, Yuan thâo đal ta. Hiư̆m ngă huĭ kơ dăng ta rĕ. Ană Jrai, ană Đêga ta mă huĭ kơ lĕ. Kơ ta kơ Yuan mă ta mă huĭ. Ta či glaĭ ñu thâo, čăm pơpŭ kơ ta huĭ. Ƀuh yơh. Em nik Yuan ñu kiăng ta glaĭ. Glaĭ ñu pih, glaĭ lĕ nao, đi lu ngă đi čar. Anŭn yơh. Anŭn Yuan ñu kiăng. Anŭn Yuan ñu kiăng. Ƀing thanh niên ta mă lĕ, ƀing thanh niên glaĭ. Ta ih glaĭ kơ mă. Huĭ ih glaĭ. Tơm ih glaĭ. Tơm hmâo ană glaĭ pơ anih ih, ih lu ngă dơ̆ng. Yua ih glaĭ truh pơ čar arăng dơ̆ng, ih lĕ tui cộng sản dơ̆ng mă. Ih lĕ huĭ kơ Yuan dơ̆ng mă. Ta glaĭ, yua mơ̆n ta glaĭ. Kơn, samơ̆, yua dah ta glaĭ, yua dah ta kiăng. Ta hmâo glaĭ. Ta ƀu lĕ ôh, yua ta hmâo glaĭ. Samơ̆, truh anih arăng anih ta anŭn, čar arăng dơ̆ng, ta lĕ huĭ dơ̆ng. Anŭn ƀu thâo, mơ̆n ta thâo dơ̆ng ngă dah ĕ. Anŭn kơ mơ̆ng ñu ruai arăng lĕ huĭ kơ khua Việt Nam, huĭ kơ ngă Việt Nam khua Yuan ñu. Anŭn, yua công an, yua công an lĕ, čăm kơ ƀuh ngui hăng kơ lĕ. Mơ̆ng anai, anŭn. Pơ anai kăn ta đa soh tơ Yuan tơ. Ta ƀu huĭ lĕ ñu. Anŭn, Jrai ta. Pơ anŭn, tơlơi biă mĕt ñu. Pơ anŭn, mă ñu giăm ih mơ̆n ñu dŏ. Mă ñu dŏ pơ London anai ñu. Tah hĕ? Tah mơ̆n. Giăm ih mă dŏ ñu dŏ. Hiư̆m pă lĕ ñu, hmư̆ hing lĕ ñu sa ƀâo lañ bơnai ñu hă? Sang anŏ ñu hă? Ta mơ̆ mơ̆ hiăp pit ta kăn thâo lĕ bruă anŭn. Mơ̆ hiăp pit ñu, ta kăn thâo lĕ, ta mơ̆ hiăp pit. Kâo dŏ pơ anai hă anai, anŭn kâo lăng Facebook ñu, kâo yua Facebook hlâo ƀuh ta lah. Ñu huĭ yơh, mơ̆ yua Facebook kăn yơh. Tơm tih kâo mă mơ̆ng tih mă ngăn tơm tih, mă ngăn pơ ih anŭn. Mă ngăn brơi Facebook ñu kâo yua tơ ƀuh ƀuh ta. Hlâo truh kơ anai. Yua tơ ƀuh, yua ƀuh ñu ai ñu khuă hĕ Facebook ñu huĭ hiăp pơ̆ng ta tăn ai ñu. Huĭ liên quan kơ hmư̆ lĕ hăng Mi Hngem pơ ih tih anŭn. Mi Hngem tih ƀang kơ ñu dŏ ñu. Hmâo lĕ hiam čan mă ƀing ñu. Hmâo hiam mă. Mă ñu dŏ sang anai, ñu mă bruă. Kơ ƀing ñu mă. Kơ ƀing ñu mă. Ƀu khô sang ih dŏ anŭn, lu mă Jrai ta, ƀut ƀat ih dŏ, khô ih dŏ anŭn. Khô kơ dŏ anŭn, hmâo mơ̆n, hmâo mơ̆n, klâo pơ sang. Klâo pă sang samơ̆ taih lah. Tih ƀut, tih ƀut, tih ƀut, anŭn ta mơ̆ dŏ hrăm mơ̆, ang ôh. Tŭ lŏn čar arăng păl đĭ, arăng đĭ ang. Arăng đĭ ang, ta ƀu ang ôh. Samơ̆ Mi Prăng lĕ, ñu djơ̆ či gơ̆r, ñu djơ̆ či lĕ. Ƀing Jrai ană Đêga ta ôh. Kâo sĭt ană Đêga. Ană Đêga ta lĕ snei. Kơnuih ñu anŭn. Kơnuih ñu hrup lĕ anŭn mơ̆ng anai ta keng mơ̆ng pơsan lĕ. Kơ anai anŭn, ƀing ñu thu, tiếp thu pih, pih, pih ñu, ñu anŭn. Hrup hăng kơnuih pơsan ñu kơ pih ôh anŭn. Djai bĕ. Ơ, thâo pih ôh. Kiăng anŭn cộng sản anŭn yơh. Anŭn. Mơ̆ thâo krăn, mơ̆ thâo krăn lĕ ană Đêga, thâo krăn lĕ lăn ta, krăn kơ ta, krăn lĕ Yuan yơh. Thâo krăn Yuan yơh. Pơ ih dŏ khu ih anŭn hmâo mơ̆ quán cà phê Yuan thơ? Hă? Mơ̆ng khu ih dŏ, khu ƀut ih dŏ anŭn hmâo mơ̆ quán cà phê Yuan? Anai, anai, thơ, anai, Yuan anai, anai. Ala kơ tê thơ. Kơ lah. Anŭn phơ anŭn. Yuan anai. Hă, hă? Hmâo quán Yuan mơ̆n anai. Pă hmâo Yuan. Pă hmâo Yuan. Kơ hmâo kơnuk kơna kơ. Kơ mơit kơ ană čô kơ. Pơ ih anai lăng Yuan, ñu Yuan ñu tị nạn hă, Yuan kơ ñu, Yuan ñu hyu bih ƀơ̆ng đôč. Yuan Bắc kơ Yuan Nam ñu. Yuan Bắc hmâo Yuan Nam hmâo mơ̆n anai. Ƀơi. Hă, hă. Yuan Nam kơ hrup Bắc mơ̆n. Pơ ñu hiăp huă đu mê đu ma, ñu huă hil ta pơ ih. Mơ̆ huĭ kơ. Mơ̆ huĭ anŭn. Anŭn văn phòng anŭn Yuan jik kơ kâo, kâo hlak kơ pơtô. Kâo lĕ lĕ. Kâo pơtô. Kâo lĕ lĕ kơ cộng sản tơjuă. Ñu văn phòng. Văn phòng arăng mă bruă kơ ta. Văn phòng arăng nhập cư ta. Yuan Bắc Nam kar kaĭ lah ñu lah. Ñu hmâo prăk pơ anai, ñu ană plei pla ñu lah. Ñu ngă từ thiện. Kar kaĭ lah. Hmâo pha đa ta rĕ lĕ pha. Ta pô tơlơi mĭn ta lĕ, anŭn lĕ pha. Hmâo pha. Ñu hmâo prăk mơ̆n anai, ƀôdah ñu. Jrai ta hmâo mơ̆n mơ̆n anai. Anŭn, ñu gŏp Yuan ngă từ thiện mơ̆n. Ñu Yuan. Ñu ta ƀu djơ̆. Ñu ngă anŭn. Ih thâo mơ̆n anŭn ñu? Hă? Ih thâo mơ̆n anŭn ñu anŭn? Thâo mơ̆n kiăng hai lĕ kơ lĕ. Ih lĕ ƀu kơmpar ƀă. Jrai ta mơ̆n hmâo. Yuan lĕ Bắc Nam, Kra, mơ̆ mơra. Ih hmâo prăk từ thiện, ví dụ anŭn, ñu ih anŭn čem ană plơi lĕ. Ví dụ anŭn cộng sản lĕ. Cộng sản anŭn. Tui kơ ñu glĕ anŭn. Tơdah ñu ƀu thông qua cộng sản anŭn. Ñu tui mŭt ta. Ñu tui mŭt ôh. Ƀôdah ñu thông qua kơnuk kơna chính phủ, công an, brơi mŭt kơ tui mŭt. Anŭn arăng jing tha lĕ arăng. Mơ̆ng ta đĭ lĕ phara phara. Ƀing ngă từ thiện lĕ anŭn lĕ Yuan. Arăng mơ̆ kơ arăng lĕ ta đĭ, ta ƀu thâo đĭ ta lĕ phara. Arăng mơ̆ anai arăng tui ƀơ̆ng arăng dŏng kơ kâo. Arăng kơ kâo anŭn, ta lĕ anŭn, anŏ anih anai, anih anai, anih anai, kơ arăng hmâo prăk anai arăng glĕ. Glĕ ta anŭn, lĕ arăng čem ană plei pla arăng, arăng plei pla arăng, tơdah mơ̆ hmâo chính phủ ñu ƀu cho phép arăng tui mŭt. Arăng tui mŭt ôh. Arăng sa lĕ. Mơ̆ hmâo phara ôh. Jrai lĕ phara. Bắc Nam. Hmâo, ih đĭ lĕ. Ih ka ƀuh mơ̆n anai, ih ka dŏ mơ̆n anai, ih ka thâo. Mơ̆n anai, ih pơñen lu, ih thâo yơh. Tơdah ih mơ̆ hmâo pơñen lu, ih ƀu thâo lĕ. Kâo lĕ. Hiư̆m ñu thâo glĕ, tơdah ƀu hmâo cộng sản ñu brơi công an ñu mơ̆ cho phép. Hiư̆m ñu ƀu. Anŭn drơi ƀu sa yơh, anŭn drơi ƀu mĭn pih. Pơ anai dŏ kơ tơlơi pah pai dŏ, rơmah Yuan hiư̆m pă anai, treh troi ta ƀuh đĭ pă ñu ruă ñu djai yơh. Hă? Rơmah Yuan ñu pă treh troi ta ƀuh anai gĭt ñu, ñu ƀu đĭ tah anai. Mă blĕt anai. Mă blĕt rơmah Yuan anai. Anai ta ƀuh ñu đĭ YouTube, Facebook ta anai, pă ñu nao. Ñu kơ lĕ Việt Nam pă ñu tŭ. Ñu kơhmal lĕ, lu đe tấn công ñu, ñu kơhmal lĕ. Ñu mơnăm đôč. Lu đe. Ñu mơnăm lĕ anai. Công an Yuan ñu công an ƀu djru lĕ ñu anŭn anai. Dah kơ Yuan djru mơ̆ ñu, ñu mă, anai čô ñu lĕ jing năm. Yơh mơ̆. Ta lu čô jing năm. Jing hăng lĕ. Kơ ti, ti, ñu năm lĕ kơ ñu, sang anŏ ñu pơkă kơ ñu. Sang anŏ ñu hil ñu mơ̆n đĭ. Kơ ñu sang anŏ ñu mơ̆ lĕ kơ, lĕ sĭt yơh. Čô. Yơh, yơh. Yuan ñu mơ̆ Yuan mơ̆ djru lĕ kơ ñu, hil ñu. Hmâo Yuan ñu klon ñu hmâo pran kơ. Djai pĕ rơmah Yuan đĕ, hưt đĕ. Arăng ta anŭn, ta hmâo lŏn čar ta. Ta yua anŭn samơ̆ anŭn tơdah ƀing ta tơluh anŭn. Pô anai tŭ, pô anai tŭ, ta khăm pơgang. Anŭn yơh. Ta pơgang kơ Yuan, ƀuh Yuan pơgang ta. Ơ lah. Lĕ thâo lĕ anai ta ngă lĕ anai, lĕ thâo lĕ anai ta ngă lĕ anai. Ta ngă anŭn tơlơi ta yua pơthưr ană plơi pla. Ta pơgang ană plơi pla. Ƀôdah ta truh pơ anai, ta ƀuh lĕ tơlơi hơdip truh pơ anai. Ta hơdip truh pă hơbơi. Ta hơdip pơ Việt Nam pă hơbơi Yuan ngă ta. Ta ƀuh yơh. Ta thâo yơh. Thâo yơh. Tơdah Yuan ta truh čar anai arăng ngă ta hrŏ Yuan. Ta ƀu hmâo tui hiăp ih anai. Yuan ñu brơi ta hiăp ih. Biă lah. Ta dŏ ƀu git. Ñu huĭ kơ ta thâo krăn. Lŏn ta, čar ta, anŭn ñu brơi ta hiăp ih. Tơdah ih hiăp ih, lu mơnuih thâo, čơđai thâo. Ƀu ñu kiăng lĕ, ñu tuyên truyền là tơlơi lĕ Bác Hồ, ñu cứu nước anŭn. Ñu kiăng anŭn. Ñu kiăng ôh lĕ tơl thâo lĕ hla kơ Đêga, thâo lŏn čar Đêga, thâo lĕ ană Đêga. Ñu kiăng lĕ 54 dân tộc ñu lĕ anh em. Anŭn ñu kiăng. Anŭn ñu kiăng, ñu lĕ. Anŭn ñu kiăng. Ñu ƀu brơi ta lĕ, anŭn kiăng ta thâo krăn ta. Anŭn ñu brơi ta. Ih hiăp ih ñu mă, ih hiăp ih ñu mă, ih hiăp ih ñu mă. Yua kơ lĕ. Yua kơ ñu dŏ lŏn čar ta. Lŏn čar ta. Ñu huĭ kơ ta thâo. Ñu huĭ kơ lu mơnuih tui, lu mơnuih tui, lu mơnuih tui kơ ta plư glaĭ ñu. Ƀu ta dŏ ta čar Mi, ta čar Canada. Ta hiăp ih tui yơh. Anŭn yơh. Lĕ či mă kơ ta anai yơh. Anai ngă ta. Anai ta hrơi anai. Mă anai arăng brơi ta tui hiăp ih anai. Samơ̆ Jrai ta. Jrai ta truh pơ anai anŭn ƀu tui hiăp ih. Yua kơ ta tui hiăp. Ih hiăp, ih hiăp klai yơh. Ih hiăp klai kơ lŏn pô, arăng ƀu tui mă. Arăng ƀu tui ih hiăp lŏn čar ih. Ta tui. Ih mă klai dŏp anai, ih mă teh mơnuih anai, djai mơnuih anai. Anŭn mă. Ih hiăp lŏn čar ih pô, arăng thâo laih lŏn ta lŏn čar arăng. Yua arăng thâo lŏn čar ta, ta ƀu tui juă arăng ñen ta. Yua lah.